Bakunzi ba Hurikana TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Ndakuni nahaza muremyi w'ijuru n'isi, nifatanije n'ivyaremwe vyose. Mw'ijuru abamarayika barakuririmbira bagutazira bikwita imbere yawe bavuga ko wera. No mw'isi mwami Imana turaririmba tuvuga ishimwe ryawe. Nanje nifatanije n'ivyaremwe vyose bivuga ubukuru bwawe n'ukwera kwawe no gukomera kwawe. Uri uwo kwizerwa nyaguhoraho, niho tugirira neza uko bukeye nuko bwije. N'ubu ndaseze ngo ineza yawe ikomeze kutubako twese abari kuri kino gicaniro cyo kuri Hurikana TV, twese mwami Imana tubone ineza yawe. Urakoze data kumvise ugusenga kwanje mu izina rya Kristo Yesu umwami wanje sinze gutyo. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza, ijambo rivuga ngo niyo wagira inyota yo kuguma ku gicaniro, Imana izohakwiyerekera. Haleluya. Izokwereka ivyiza vyayo, izokwihishurira, ariko bigusaba kugira ikiguma ku gicaniro. Ntiwemere ku gicaniro kizima. Amen. Ntiwemere kukivako, kuko hariho benshi bakivako kandi ugasanga vy'ukuri baratakaje. Ariko ukigumako akagirirwa neza n'Imana. Haleluya. Ndetse ikanaguhishurira n'amabanga yayo. Ega hariho abantu bazi ngo bahishurirwa n'Imana mugabo badahishurirwa nayo. Ariko uguma ku gicaniro c'Uhoraho, Imana iramuhishurira amabanga, kandi ivyamwa yama bikaba ivyamwa bibereye bikwiranye n'umuntu yizeye Imana. Reka dusome muri Samweli wa mbere, turasoma igice ca 3 duhere ku murongo wa 4 dushikane ku murongo w'14. Haravuga ngo Uhoraho ahamagara Samweli nawe ati sabwe. Araheza arikangura aje iyo Eli ari. Aramubarira ati ndaje nditavye. Eli ati eka sindaguhamagaye, subira kuryama. Nuko aragenda araryama. Uhoraho yongera kumuhamagara ati Samweli. Nuko Samweli aravyuka aje iyo Eli ari ati ndaje nditavye. Nawe ati eka sindaguhamagaye mwananje, subira kuryama. Kuko Samweli atari bwamenye Uhoraho canke ngo ahishurirwe ijambo ryiwe. Nuko Uhoraho yongera guhamagara Samweli bugira gatatu. Aravyuka aja iyo Eli ari ati ndaje nditavye. Maze Eli acamenya ko ari Uhoraho amuhamagaye, ahamagaye uwo mwana. Niko kubarira Samweli ati genda usubire kuryama, maze niyongera kuguhamagara uheze umwitaba uti Uhoraho nuvuge kuko umusavyi wawe nteze amatwi. Nuko Samweli asubira kuryama aho yarari. Maze Uhoraho araza ahagarara ngaho aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli we. Ehe Samweli. Ewe Samweli. Nawe ati nuvuge kuko umusavyi wawe nteze amatwi. Uhoraho abarira Samweli ati raba nzokora ikintu mu Bisirayeli, uzocumva wese iminzereri izomuvuga mu matwi. Uwo munsi nzoshitsa kuri Eli ivyo navuze ku nzu yiwe byose, iyo biva bikagera, kuko maze kumubwira yuko ngiye guha inzu yiwe igihano kitazobavako, ndabahoye kugabitanya yirengagije. Kuko abahungu biwe bihamagariye umuvumo, nawe ntabateshe. Nico catumye ndahira ab'inzu ya Eli yuko ibigabitanyo vyabo bitazotangirwa impongano, niyo coba ikimazi canke ishikanwa, gushitsa ibihe vyose. Imana idufashe. Iri jambo rirateye ubwoba kandi rirababaje cane. Urumva Samweli murazi ingene yagiye gukorera ku gicaniro c'Uhoraho. Nyina Ana yari yarabuze ivyara. Hama umunsi umwe arabona neza ubukene Imana ifise. Arabona ko abahungu ba Eli bari bigaba, bakora amakosa ateye ubwoba, bakayakorera hehe? Ku gicaniro c'Uhoraho. Biramubabaza, ndetse n'Imana birayibabaza, kuko ngo barasambaniza abagore ngaho, barajabura ibimazi vy'Uhoraho,
bakora amakosa ateye ubwoba, bibabaza umutima w'Imana. Imana iratuma ko Eli iramubwira tumva abahungu ba bintu bariko barakorera ubwoko bw'Imana n'ingene bariko baronona umugiga ukorerwa ku gicaniro, ati nzotanga ibihano. Eli arababwira ngo n'ijwi ryoroheje ati mw'abahungu mwe, ibintu muriko muragira si vyiza. Ntiyabakarira, ntiyafata ingingo zikomeye. Imana irashavura. Hama Ana abibonye ariko arasenga aravuga ati Imana jewe niwampa umwana w'umuhungu nzomuguha kwishikana, azoba umuherezi w'Uhoraho ubuzima bwiwe bwose. Imana igira iki? Imana iranezerwa. Imana iranezerwa. Izibura inda ya Ana yasama Samweli, avyara Samweli. Amaze gucuka yaciye agira iki? Yaciye amutwara amushikiriza umuherezi Eli, ati iyi ni inyegu mpaye Imana. Haleluya. Ati iyi ni inyegu mpaye Imana, iki ni igikoresho c'Imana. Rero umwana ari ngaho, Imana ngo iramuhamagara. Kandi we, haleluya, wewe yaryama mw'ihema ry'Uhoraho, yaryama ku gicaniro aho yarara. Abandi barabivuyemo, agateberayo akararayo kirigwayo. Hama Imana itangura kumuhamagara, kubera atarazi ingene Imana ivuga. Yagiye hehe? Yagiye kuraba Eli. Eli nawe igicaniro cari carazimye, ntiyamenye iho abari, ntiyamenya ko Imana iriko iravugisha umwana. Aramubwira ati sabwe nditavye. Ati sije ndaguhamagaye, subira kuryama. Imana irasubira irahamagara. Samweli arasubira aravyuka aja kuraba Eli ati ndaje mbwira. Ati mwana wanje sindaguhamagaye. Irigira gatatu niho akenge kagarutse. Ati uyu mwana n'ijwi ry'Imana ariko riramuhamagara. Irigira gatatu arabwira ati niwasubira kumva iryo jwi uraca uvuga uti Uhoraho ndi hano, ndateze amatwi, mbwira. Imana iragaruka. Haleluya. Hinga nkubwire muntu w'Imana, Imana ntizokuganiriza utabana nayo. Imana ntuzomenye ingene ivuga utaba ku gicaniro cayo. Mu mutima wawe ata gicaniro kiri, ata nyota yo kurondera Imana ufise, nta jwi ryayo uzomenya. Ntuzomenya ingene ivuga, ntuzomenya ingene ikora. Ariko utebanye nayo uzomenya imvugo yayo. Haleluya, haleluya. Uzomenya imvugo yayo. Si bose izovugisha nka Samweli ngo bumve ijwi. Oya, hariho n'abaganirira n'Imana n'ijambo. Hariho abaganira canke mu vyiyumviro ukaganira n'Imana. Ariko ivyo bimenya nde? Umuntu atebana nayo, umuntu ateba ku gicaniro. Haleluya. Umuntu ateba ku gicaniro niwe Imana iganiriza, igira amabanga yayo. Hanyuma Imana iramubarira ati Samweli, ati ngiye gukora ikintu umuntu we munyisirayeli azocumva akagira iminzerere mu matwi yiwe. Ati ngiye gukora ikintu gikomeye. Ati Eli yaransuzuguye. Eli namubwiye amakosa y'abahungu biwe ntaco vyamubwiye. Ntiyanafukamye ngo asenga arira Imana avuga ati Mana kangura imitima y'aba bana banje, nawe bashire mu mafunga bihanishe. Ntaco vyamubwiye, ntaco vyamubwiye. N'umuvugishwa bumujeko yavuze ngo nta kundi. Kandi yumva ko abana biwe Imana igiye kubarimbura. Rero natwe uyu munsi hari ibintu ubuhanuzi butuzako kandi bukaze, mugabo ukabona umuntu ntacyo bimubwiye, nta no gushaka guhinduka. Nta no gushaka guhinduka. Ariko ni wumva ijwi ry'Imana rikubwiye, ihutire gutunganya. Ihungire gutunganya kugira ngo ntuhure n'iki? Ntuhure n'ivyago. Aba bahungu bagiye ku rugamba, bose bapfiriyeyo. Bose bapfiriyeyo, ari abahungu biwe bose, abahungu babiri.
bakora ku gicaniro c'Uhoraho. Na se yumvise amakuru ko isanduku y'Uhoraho yanyazwe, kuba n'isanduku baragiye barayizana, bari ku rugamba bagatsinda, tugenda muzana isanduku y'Uhoraho, bayizanye nayo iranyagwa, kuko Imana yari yayivuyemo, iranyagwa. Ngo Era avyumvise, ngo yatemvye ku ntebe yari yicayeko, agwa yubamye arapfa. Umukazana wiwe yari afise inda, kubera umubabaro ko isanduku yanyazwe n'ivyabaye ku bagabo na muramuwe, nawe ngo arapfukama aravyara, aravuga ati icubahiro kiravuye muri Isirayeli. Niko yaciye yitana umwana wiwe ngo Ekabodi. Rero bantu b'Imana, n'igicaniro cawe nicaguma caka, nta kabuza Imana muzogumana. Imana izokubira amabanga, izokubwira bigira bibe. Imana ibibwira Samweli, yabibwiye Samweli, mubwira byose ivy'Imana igiye gukora. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntaco Imana izokora itibeye akabanga abasavyi n'abasavyikazi bayo. Rero bantu b'Imana, igicaniro cyo mu mitima yacu nikikazime, kandi duhure dukunda kuba mu ngoro y'Uhoraho, tube dukunda kuba mu ijambo ry'Imana. Nivyo bizotuma natwe tuguma en communion, tugwira imigenderanire myiza n'Imana, hama nayo itwibira amabanga yayo. Samweli yarinze apfa, agitoneshejwe n'Imana, kubera nawe yayubaha kandi akayikorera n'umutima wiwe wose, ataburyarya buba mu mutima wiwe. Twirinde uburyarya mu bintu vy'Imana. Rero Imana yo mw'ijuru ibampezagirire. Mana yanje, mwami wanje, ndagushima. We nta na rimwe uhemukira abawe, oya, wowe uradukunda, kandi nkagushimira ko n'imigambi yawe kuri twebwe ari myiza gusa. Nta wakwizigiye ngo Mwami Imana ngo umutere umugongo, nta n'uwagukoreye ngo yikorere amaboko. Abakuronderana umwete bose barakubona, kandi n'abagukunda urabiyereka. Ubandanye rero ku Mwami kwatsa umuriro wawe, igicaniro cyo mu mitima y'abana b'Imana gihore caka, kugira ngo uhorane nabo muri vyose. Data, ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu umwami wanje, nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.